kisa swkang khobor mankha je o hostel o Richa Debbarma mungwi class 11 o girls boarding school o porio kho. Bini langma chomani chwng kaisa koktwma naharmani ba manmani. Tamoni bagwi bo thwikha. Abono details chwng TSU ni wngwi tini kisa swngnani phaikha chwng, hostel warden bai ba tabuk jehetu kwthwi tikhlai kho bini nukhungni borok rokno naising tongo. Ero jehetu inquiry wngwi tongo chwng bo aswk, hostel warden bo bestota tongwi tongo chwng bo bai to kok sai manliya. Phiyaba bini loge je tongnai student rok bai borok bai kok sai chwng jeto sai mankha. Je bo biphoro xerox khlaina bagwi phataro nokhormani. Aboni yagulo xerox khlaimani yagulo phaiwi mobile phone o kok sawi tongmani yagulo achomsa ri tugwi thangwi, bini room o thangwi je suicide khlaimani je 5:08 rogo bo aphuru, 5:08 jora twino kok sai tongmani pho. Bini pore 5:18 jorano bo suicide khlai phano bini langma tongwi tongmani. Hingkhe chwng romwi mano, abo to inquiry choli tongo, inquiry ni pore se chwng teibo detail kaham khe sai mannai. To abo hai suicide o jaga oi tongo. To abo ottonto durbhagyor bishoy. Tini B R Ambedkar hostel o simiya. Aboni agobo chwng Anongo Mohini hostel o nukha. Abo hai kwbangma Agartala ni hostel rogo nugwi tongo. Abo totally ang sana thangkhe je tribal welfare ni department ni hoite je hostel rok naijagwi tongo. O hostel je sothik babe je hostel warden kwrwi. O hostel warden ni je naikolnai kwrwi ni bai se chwng demand khlai tongmani. Borokni je sothik babe je borok naichomwi tongyani bagwino tini abo hai gothona rok ongwi tongo. Sudu aro tini o Ambedkar kaisa hostel ni gothona ya. Aboni swkangbo kwbangma o jaga ongkha. To ongwi thango do, suicide ongwino thango, bini pore tamoni bagwi thwi, tamo ongkha, exact reason chwng rutwi maya. Imo same case wngnai. Tini Longtrai Valley ni hai aswk hakchalni area ni phaiwi Agartala bo tamoni bai phaikha, bini buma bupha bono tamoni bai rohorkha. Porithok saboni daitto tongo, hostel warden ni daitto tongo, government ni daitto tongo, tribal welfare ni daitto tongo. Borok abo thik khe naichomya, jodi tini naichom khe atwi gothona wnglak khamu. To chwng abono bar bar TSU rok demand khlai tongmani hostel warden niyok khlaidi, khlaidi. To khlaijakya, jeta aboni reason chwng bo saimaya, so chwng nainai, chwng to as a student organization, je tini khoroksa mwnaisano yakarwi thangkha, tamoni bagwi thangkha, jehetu ito todonto wngwi tongo, susto todonto wngthok, todonto wngmani pore tamo reason, abo chwng joto sai mannai, chwng sai mankhe, chwngbo aboni pore chwng abono tei teibo reaction khlai. Hostel rogo hwnkhe le obo hai mobile allow rok to de tong, twinani? Naidi, abo to depend khlaio jar jar hostel ni jar jar niyom. Kichu kichu hostel o allow khlaio, jemon private hostel o, kichu kichu government hostel tongo je jaga khlaiya ba khlai rio. Abo to depend khlaio borokni hostel ni niyom onujai, borok tabo allow de khlai ri na khlai riya. Abo to tabo saimaya, norok saimano corona ni pore online class ni kaisa trending choli thangkha, smartphone sara online class wngya. To abo bo kaisa ni ao jora ni simi tabo smartphone bo mandatory wngwi thangkha, joto twi tongo, online mang se tabo maximum time bo class wngwi tongo. So maybe jodi hostel o jodi bo mobile twi khe, abo bo kaisa reason wngwi mano hwnwi chwng kha khlai.